Lar kɔ kɔn mal kiɛ lar kɔ yɛ mal. Kä jɛ ruɔn mɛ cäŋ walɛ cäŋ 20. Kä pay la kɔn a cɔl kur kɛ thok nath. November cäŋ 20. Ɣän mɛn bä ruac thi̱n kiɛ mɛn tɔɔt in go̱o̱rä dee lar. Dee raan nöp kɛ kui̱ ciɛ manidan nɛy tin kɔn te kä front line border. Ta̱a̱ na Akobo Tiɛɛr Guɔl ruacɛ kɛ kui̱ Akobo Tiɛɛr Guɔl. Kiɛ kɛ kui̱ Pibor region, Pibor Wandiŋ. Kä ciɛ Pibor kɛɛliw. Pibor kä eastern part la eastern bank of Soba, of Pibor. Kui̱ bucni kiɛ kui̱ käny caŋ, kui̱ ro̱l bucni, kui̱ la kui̱ bucni. Jɛn dee nöpä mi dee lar kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin la ji̱kɛ. Kɔn ŋäc kɔn ɛ wec cɛ nyuɔɔn ci ro̱l cɛ dak. Thilɛ ram mi dee bɛl. Kɛ ɣöö thilɛ ti guɛc kɛ thilɛ ti luɔt kɛ rɔ. Ba dee nyuɔ̱ŋ kɔn la wut ɛ nak ni kuäkädɛ. Kui̱ kɛ ɣöö tɛtdɛ ro̱l cɛ dak te ram nyuur ram thaak thuɔ̱cdɛ. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn. Wa rɔm käl guäk kä man käl. Walɛ nɛmɛ dhɔran cɛ duɔth jɔk. Ɛ wec ɛ dan ɛ dieth kɛ ri̱wdan kɔn diaal thi̱n. Jɔɔc ɛmɔ kɔn ɛnɛ nɛy tëë kɔn dee ŋa̱c kɛ cuɔm da̱a̱ wec ci kɛn diaal cikɛ li̱w. Cikɛ ŋot tɛɛkä ci duɔth ni gaatkiɛn. Tin dɔ̱ŋ ba bin dap wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn majority kiɛn nɛy ti ŋuan ti kɛn ɛlɔ̱ŋ. Rɛy nɛy tin tëk bakɛ bin dap wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Kä ro̱l mi ca ji̱ dap gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ci cuɔm wecdun ci ja ŋäc ji̱ lɛl ŋu. La liŋ ni lɛɛŋ kɛ yiëë wa̱a̱. Nɔmɔ kɛl mi tekɛ liɔc. Kä ndopi nan dee ruac thi̱n. Kɔn gatdi kiɛ yɛn gatdi Pibor. Kɛ kɔn ji̱ border town, kɛ kɔn ji̱ border tin te kä waŋ kith. Kä rɛk mɛ kanɛ guɛ jɔk. Nɛy tëë kɔn tëë cak ro̱l tëë la̱t kɛ border ca ŋal jak ɣöö ba rɛk kɛ nhiam ro̱l nuɔɔr kɛnɛ jɔkɔ. Kä kɛ rɛk tëë kɔn i̱ kual kɔn ŋa̱cni kɛ tëë tuɔɔk kɛ wi̱i̱. Nikɛ ben kua̱ran ni Haile Selassie kuäärä kɛ 1928. Cua kulɛ ben rɔny kɛ 1930. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ go̱r ɣöö bɛ rɛk da̱ŋ rɛw ti tëë te kɔr Gambɛl bɛ kɛ jakä ba kɛ lɛp ko te ji̱kiɛn tin te thi̱n tekɛ kɛ economy. Kä ro̱l ca da̱a̱k nɛy tin bo̱o̱r tëë kɔn tëë bä kɛ kui̱ Sudan kɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë te ro̱l bucni la kuäär ni Menelik. Ca kui̱c mɛ ca ka̱m puɔ̱ny luɔt dee mukthuli tëë kɛ puɔ̱ny. Kɛ kui̱c mɔ wecdan te di cɛ da̱a̱k kiɛ cɛ riet kɛ ni kä ti nyin ŋuan. Te nɛy te kä dhɔl ɛn, te nɛy te kä dhɔl ɛn. I̱ yɔm i̱ yɛ kut ben a lam mi di̱i̱t bi nɛy diaal kulɛ mat kɛ ɣöö ba kulɛ ba wä nyuak kɛɛl ɛn ɛmɔ. Bia dhɔrun bia kɔn lat cien kɛ mi te kɔn kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ mi ken dhɔru mi ken yɛ kɔn kuacɛ ken yɛ moc kɛ kak thil ram di ben moc kɛ kak ala jɛn. Bi kɔn go̱o̱r bi duɔl lat min nööbä kɔn kɛ jɛ jɛn ɛn. Maktab ruac thin ɛ maktab lat jɔɔr durim min cɔal i̱ Eastern Nuer. Mi run mi tëëkɛ gua̱a̱th mi tekɛ diw kiɛ tëëkɛ encouragement mi duŋ mal mi go̱o̱r kɛ diw thop. Ta̱a̱ luaŋ dee ruac kɛ kui̱di. Ciɛ ruac kɛ kä Tiɛɛr Gol kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ëë bath thi̱n ruacɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö guɛy jɛ cɛ ga̱ŋ. Kä kui̱c mɔ cieŋ ɛmɛ mɔ cɔal Tiɛɛr Gol ɛ duɔ̱ɔ̱p. Ni walɛ cɛ pay ben tuɔɔk. Ɛ duɔ̱ɔ̱p Kamdan kiɛ kamdun kɛ ji̱ kuec Sudan. Kam Bär kɛnɛ Nuääri, kam Lɔɔkä kɛnɛ Jikäny, kam Jäpɛ kɛnɛ Nuääri. Ɛ jɛ inɔ nɔmɔ ni diɛw jɛ mi kɛc kɔn. Tämɛ ɛn cä ruac ni kɛ ka̱th ni cuɔp kɛ diɔ̱k ni kɛ run tëë ci wä. Ɛn ni kɛ ruacɛ kɛ jɛ diɔ̱k di ruacɛ kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2024. Kä mi la ruac kɛ thi̱n encouragement. Muɔc ni kɔn kɛ cuɔm ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö ni mi tëëkɛ mi tekɛ diw kɔn dee ni lät jɔɔdɛ kɔn ni ti ti cɔal ji̱ dhɔaar ɛmɛ ti. Kɛ ɣöö dhɔran cɛ duɔth piny cärɛ mi kaatdan tämɛ. Cärɛ kɛ kak mi ca mac ɛ buɔk. Kiɛ kak mi ca mac ɛ tiɛc. Go̱o̱r jɛ nɛnɛ ba kok pɔr ti cɛw ciɛw kiɛ ti muɔth muɔth kɛ ɣöö ba kulɛ pur. Ruac jɛ nɛn kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p kam Tiɛɛrgol kɛnɛ Gambɛl, kam Tiɛɛrgol kɛnɛ Gili, kam Gili kɛnɛ rɛy Gaaguaŋ. Tëëkɛ security problem kɛ kui̱ juri. Ɛ kɛl mi dee kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ ɛn security nɔmɔ ŋu mi dee luɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ni lät jɔɔdɛ kɛ jɛ. Nɔmɔ riɛk kɛl in dhan in pen nɛy diaal kiɛ pen ŋɔak diaal gɔɔy. Kɛ ɣöö nak kɛ na dumni. Min diɔ̱ɔ̱k mi rɛwdɛ. Te kɔn kɛ car kiɛ kɛ tiaar, I mean car mi ci wä pek däär ca tok di lat. Ni kɛ dhɛmɛn Gatluak ɛ nhiam. Ca car gilɛ kamdiɛn kɛnɛ Gaaguaŋ ca lat cɛ thuɔ̱k ca moc kɛ kukri. Jiɛndan kä gilɛ wä da̱ri cieŋ. Kä Pibor luɔt ɣöö cɛ thil gua̱a̱th mi dee cuɔp kɛ jɛ. Mi nhiamdiɛn a wa thil a budget mi lat kɛ jɛ. Rɛwdɛ te ɣɔw kɛ pi̱w. Pi̱w ti kɛ kɛ niööc tin kɔn ŋäc kɔn kɛ ko̱r ɣöö cɛ ri̱w ti cɛ ka̱n kɛ pi̱w. Mëë car mi bi cuɔp kiɛ cɛ bi cuɔp nɔmɔ diɛw jɛ ni ci kɔn bi lar yes kiɛ no. Dɔ̱ŋ derɛ ko a ciaŋ bi Kuoth nyoth mi kɛ pi̱w ti bi loc piny. Kä derɛ gɔaa kä mi wä wä loc piny ba budget mi lat kɛ jɛ ɛn car mi ba jek ni. Kä budget i̱ dan i̱ tuɔɔk jɛ mëë dan bee wi̱nith. Kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛ ti dee lat yɛn ni nɛy ti kɔn kulɛ te tin thia̱k kɛ nɛy tin lät kɛ ciöt wec da̱a̱ wec Tiɛɛrgol tin la ji̱kɛ tin ca kuany la muk thuli. Nɛy ti cuŋ la responsible people tin kɔn in ca kuany kä ɣöö bikɛ wec ɣöö bikɛn lät kä kɛ ɣöö wec la ruac ni ji̱kɛ. Cät ni min ŋäc kɔn ca lar kä Baibol ɣöö bi döŋ kiɛ bi thiec. Ba kulɛ thöp ji̱ mi wi̱i̱ döŋ ba lebi ɛn bap. Kɔn mi bit kɔn kiɛ mi bit yɛn ciɛ kɛ ram mi miŋ mi dɔŋ guic ni ŋɔak kɛ waŋdɛ. Thil ram bi ben lep, thil ram bi ben kam duɔɔr ni mi ci lät la ji̱n. Laarä ni mɛ kɛ kui̱ Tiɛɛrgol te mi kɔn canɛ run ŋuan canɛ kɛ naŋ ri̱wdan diaal ti ŋuan kɛnɛ kä Gambɛl i̱ caŋ ni jɛ tekɛ kɛ tec thi̱n. Kä tekɛ kɛ lät thi̱n nɛn ni kɔn lät kä Tiɛɛrgol puɔ̱nydiɛn. Cikɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛnɛ kä Gambɛl la ɣöö ciaŋ mi ciɛ ciaŋ mi mëëdan ca kɔn nɛn run tëë te nɛy duël gɔ̱rä la dhol duël gɔ̱rä. Mär käth tëë kɔn tëë te peny tëë te rɛy ciëëni kɛnɛ nuktani ji̱kiɛn cikɛ te thi̱n. Te nɛy diaal kä Makal kɛn Jubä kɛ Waw. Kap kɛ yio̱o̱kiɛn thi̱n. Kä kɛ la̱a̱t thɔŋ mɛ kä mi yio̱o̱k bi loc duëël wi̱i̱ wä tɔ̱ɔ̱c. Luɔt ɣöö thilɛ development mi dee ben kɛ kui̱c mɔ thilɛ mi lɛ diɛɛr kɛ ji̱ kɛ min da̱a̱n dee kɔ̱kiɛn jakä gɔw. Suppose ji̱ kɛ kuändu. Nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ci ben tääm bä kui̱dan kiɛ kui̱ rol bunyni kɛ ɣöö cal yaŋ dɔw. Tin kɔn tin lat kɛ ɛ ji̱ Sudan, ɛ ji̱ South Sudan, kɛ kɛn kɔn lat kɛ kä Gambɛl. Kɛ ɣöö Gambɛl ɛ part of South Sudan. Culture, traditionally, cieŋ diaal mi wä naath thɔŋ ni kui̱ mɛ wä naath thi̱n. Mi ji̱ kɛ diaal kɛ nyuan ɛmɔ ni nɛy ti bä kɛ nyuan kɛ ɣöö kɛn ji̱ dhɔaarä kɛl. Nɔmɔ riɛk kɛl kä transportation. In kula min dee dhɔran kula jak ɣöö dee ciaŋ dee rɛ thiak. Ɛŋa dee kula bɛl ɔ? Ba bɛl i̱ pi̱w kiɛ ba bɛl i̱ insecurity in dan kula te dup in nak na rɛy duɔpni i̱ jur. Ci kaarɛ diɔ̱ɔ̱diɛn, thilɛ kɔn river transport mi gɔaa ko ɛn river transport kula gër mëë dan kɛ run tëë kɔn mëë ŋot tëër gol la tëër gol thok. Te ni buny thi̱n thilɛ kɔn nɛy ti ca̱a̱r ti lät walä. Nɛy ti nɛn kɛ nɛy ti ca̱a̱r kɛ kua̱r i̱ kula kua̱r bunyni la kua̱r wec tin tekɛ buɔkni kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ lam ni kiɛn kɛ gaat tuni kɛ polini. Mi ci wä nɛɛni ram mi te rɛɛk dɔ̱ŋ te ra askeri, askeri nɛɛni ca te kɛl te kɔn te kulɛ lät kɛ buny kɛɛl. Te kual employ buny kɛ kui̱ kɛ kui̱ kɛn gër. Bikɛ riath kula gɛr kɛ ni kɛ tiɛɛr gol kɛn jiök kɔk wä kɛ Gambɛlɛ kɛ kui̱ kɛ ba yio̱w ba wä nööŋ. Kɛnɛ mɔny mɔny dheni kɛnɛ bathɔlni. Wä kɛ kɛ kärɛw kɛ rɔn. Wanɛ mɔ bi duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋuɔk kä mëë jäl na kɛ riath ti ca rialikä ti di̱t. Kuakä la gɛ̈rkɛ ɛ kɛn. Ɛ jɛ nɔmɔ jɛn ɛ dan ɛ te rɛy yiër ɛmɔ kɛ kɔrɛ kɛ system ni. Cua riey kɛl cua bɛ rialikä mi la riey mi bo̱o̱r jɛn ɛ kul tekɛ wut ɛ la cɔal ɛ Ambɛlu. Mëë ku la tajɛr ila kunyakni kɛnɛ thabunyni kueek nuŋ jɛn gua̱th ɛ ci yio̱w bunyni. Cikɛ ben nhial thi̱n kɛ ɣöö ni wal yio̱w bunyni thilɛ kɛ luɔt cam kɛ kɛ yio̱w Sudan. Mi thil i̱ yio̱w Sudan mëë dan thilɛ mi la jiäk i̱ kɛ thilɛ mi kɔak kɛ ro̱l bunyni walä. Mëë ci dec dɔaar bän kac raar cuɛ tuɔɔk kä ɣöö cu ro̱l bunyni cuɛ ben ro̱l mi very important kɛ kui̱c ɛmɔ cua wal. Tëë kual tui̱c ni na cua kɛ jek thi̱n, and then cua kɔaŋ cua kɛ jek thi̱n, cua tik mi duŋ ti ni ciɛk ciɛk dan, mi bum bum ya thi̱n. Cua jek thi̱n, cu ro̱l bunyni cua kul tek kɛ gua̱a̱th kä ɣöö nɛnɛ, cua mëë te thi̱n, cua kul jek ɣöö gɔaa. Cu tu piaar cua kul loc, cua loc lät. Cua kul ka̱n. Ala ɣöö bɛ kul a yi̱i̱th ɛmɔ mi ciɛ walɛ. Mëë la kuëë ni dan la bee kä kɛɛl kɛ ruɔ̱n. Ɛn te di ŋäc kɔn ɛ ɣöö Pibor ɛ wec mi ca di̱i̱r ɛ tui tui. Ni kɛ sisi tui mëë luɛŋ kɛ yiër America mɛ. La nyier ɛn ti la cɔl i̱ nyier nɛn ti Bor i̱ te kä Akobo Christian Clinic kɛn luaak Kuɔth mëë cikɛ thia̱k kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c bakɛ woc jɛ kumɛ cikɛ yiër ci kɛn luɛŋ kɛ tui tui ci tui tui jɛ ben yiër i̱ la nyuur yiër mëëdan. Tämɛ ci ker Pibor ca ker mi thilɛ rɛydɛ mal ɛ lɛl ŋu. Tha̱a̱ŋ guam di gɛɛr kɛ di wä rum kɛ tui tui. Tui tui mɔ cɛ i̱ den dhok wä bi cuɔp guam wi̱i̱ thi̱n. Thilɛ riath bä ti gɔw ti ca rialikä kɛ kui̱dan kiɛ kɛ kui̱ kumä kä. Nɔmɔ jɛ riɛk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Thilɛ kɔn caar mi jäl. Kä kɔn thilɛ kɔn riɛk bɛ raan mi gɔaa mi jäl kɛ kui̱ caar nɔmɔ thilɛ kɔn ka̱n luäŋ kɛ ɣöö ba caar ba cuɔp kä tiɛɛr go̱o̱l. So, rɛy in dee kul jal kɛ rɛy yiëër. Te rɛy yiëër tëëkɛ tui tui mi pen riath jal thi̱n. Insecurity, jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ tɔ̱ kɛ jur ti naak kɛ naar i̱ dupni. Tɔ diaal tɔ̱ ca dhɔran ca moc kɛ riɛk ti ŋuan kɛn. Thiec kulɛ thiec kä tɛmɛ kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn inɔŋ. Dee gɔaa kä ɣöö bi ruac ɛmɛ derɛ wä kä yɛ, especially kä yɛn gaat la kua̱r dee wec kä tiɛɛr go̱o̱l, including the commissioner. In pay kuany la Simon Ruth Col mi ji̱ ram mi ca kuany la ɣöö jɛn ji̱ ram mi la läät. Go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ di lat di yɛ tok cɛr kɛ gaat tëë kɔn tëë ci lät ni wal. Min dan moc kɔn kɛ riɛk te dee jɛn the same thing kɛ mi pay lar min te kä Jubɛ jɛn dan te kä Gambɛl kɛ kui̱ kɛ lath ji̱ lät dee walɛ kän päth bä kɛl ben ba ji̱ payɛr. Kän nɔmɔ thilɛ mi la luäŋ, thilɛ mi di luäŋ kɛ di luäŋ kɛ lätni kɛ ɛn lat kɛɛliw. Cäŋ ni jɛn ji̱n ciek in ca kuɛn kiɛ ji̱ wut in ca kuɛn, ji̱n ciek in ca kuɛn mi ci kuɛn ji̱ walɛ ci kuak cieŋ diaal cikɛ dee thuk kɛ mi bikɛ ŋa̱c kɛ jɛn päth da̱ŋ bä kɛl tɔ. Jɛn kuac nyal kuac la muɔc kɛ ram mi bi yɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bɛ nyoth i̱ kuän ɛmɛ nɛn la ja tɔakɛ nɛy ti la kuändiɛn tɔakɛ ni. Tuɔɔk ɛmɛ tuɔɔk ŋak, tuɔɔk ɛmɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ tuɔɔk ŋak ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi nyaam ɛ bɛ kul wä mi kuël ɛ lään ɛmɔ cäŋ dan cɛ rɔɔdɛ luäŋ kä wä bɛ kuändɛ bɛ la̱t jɛn bɛ tɔk jɛn. Päär ɛmɔ kɛ wut mi ci kuɛɛn. Ruɔ̱n kɛl dan ci kuak cieŋdun kɛn diaal cikɛ dee te thi̱n kä ŋot i̱ ɛ ji̱n kɛ yɛn nɛy te pay rɔ tuɔɔk. Ɛ jɛn ciɛ ta̱a̱ kuany kɛ raan kä kumɛ, kumɛ mi ca ji̱ kuany thi̱n la ji̱ a moc kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛ ruɔ̱n kiɛ run da̱ŋ ŋuan. Ba lath kä ŋuɔ̱t kɛ commissioner bɛ lät kɛ run da̱ŋ ŋuan, run ŋuan ɛ tɔ̱. Ba thil lua̱ŋ ɛ dee kɛn lua̱ŋdɛ ba kulɛ ŋa̱c thi̱n. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö run kɛ ni̱n diaal beni mi cɛ thil mi lua̱ŋ kɛ mi lät jɛ cɛ rɔɔd bi lɛ wä nyɔk kɛ mi loc rɔ bɛ la̱t bɛ ka̱n. Täämɛ nɔmɔ tëë thi̱n rɔ lan. Ciɛ kɔn pal Peter Pal yɛ cakɔ lät kɛ gaat di cuɔp kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti governor, I mean ti commissioner kä Tiɛɛr Gol. Kä thil ram mi ci kɔ approach kä kɔn cakɔ lat mi gɔaa ni jɛn cakɔ tok mi den ɛ kulɛ mat kɛ kɛ. Kä ɣöö dee te diɛn dee lor kɛ kui̱c mɔ dee kɛ gaat tin cɔal i̱ dholi tin kɔn kula dholi wi̱c mɔ dee kɛn kɛ go̱r dee kɛ lar mi daan la riɛkdiɛn. In cuiit kɛ wi̱ni mi kɛ naath then dee kɛ kulɛ wee mi luɔr kɛ te diɛn. Inɔ. Kɛn lät in cɛŋ ëëdan mi cɛ mi cakɔ tok ŋot cakɔ cuɔ̱ŋ kɛ pi̱w ti thil luny. Kɛ kui̱ kɛ thil ram mi lor kɔ kä thil ram mi ruac kɛ nɛy kä gat official tin lät kä Gambɛlɛ. Go̱o̱r nɛy wä dee nɛy duɔl kɛ ci kɛn go̱o̱r bi nɛy duɔl kɛ kɛ ta̱a̱ naan kulɛ tekɛ na. A jɛn cakɔ kui̱ kɔ cakɔ lo̱o̱ mi wal. Min di̱i̱t in min thop nɛy nop mɛ kɛ jɛ tɛtdi. Dee ra kui̱ tiaar mi daan tiaar Tiɛɛr Gol in daan ëë daan ëë tuɔɔk kɛ puɔr kɛ 65. Tiaar mɔ mëë daan la riey bä la riey da bee riey la bee kä kɛɛl. Kɛ pay. Mëë ci Tiɛɛr Gol rɔ yiath piny wä bi kua̱r rɛk mi gɔaa ca tiaar ca pur jɛn the whole district kɛ warada mi tekɛ tiaar ya nhial. Then gɛɛr Gambɛl mi daan kula ta̱a̱n in di̱i̱t. Ti cien tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ nyan ci tin payɛ kɛ kuɛn te kɔn kɛ security problem, insecurity problem. Kɔn kɛ lack of transportation kɛ yiër. Thilɛ kɔn thurbiɛli ti jäl kɛ kui̱ kä ɣöö duɔ̱ɔ̱p kɛn cop ka̱n luɔ̱ŋ kɛ puɔ̱r kä tɔ̱ ɣɔw kɛ pi̱w. Kɛ ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛ obstacle tin pen kɛ ɣöö dee progress in dee wan diɛŋ jak ɣöö dee rɛ gɔaa kui̱ bunyni kɛ kɛn tɔ. Kuakɛ lɛ wen ɛ ɣän ni mi cɛ kɔn dhal kɛ ɣöö cɛ lɛ dhal kɔn mi ŋäc kɔn ɛ mi ci rɔ bi lot. Ti a rɛydan ëë ca pur mëëdan ɣööŋ ɛmɔ mi ciɛn tɛmɛ. Cɛ dee gɔaa kɛ ɣöö tiaar ɛmɔ dee patrol dee thiec kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee riey dee jak ɣöö bɛ jal thi̱n kɛ kä kɛɛl kɛ pay. Wädɛ kä kɛɛl kɛ pay mi nhiamdiɛn a bɛ nɛɛ kɔn in dee loc dee wi̱c bɛ kɛ luäk. Business puɔ̱nydɛ bɛ lät kä kumɛ bucni bi yio̱w bikɛ te thi̱n ti ba jiɛkɛ kɛ nɛy tin kɔt. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö bi lat in daan lat nɛy tin ta̱a̱ jiɛɛr kɔn go̱o̱r kɛ yɛ bikɛ ŋɔak kɛ kɔakɛ. Ba tok kä ɣöö bi kuak bikɛ nɛy tin ta̱a̱ jiɛɛr bikɛ wä ba kuak ba kɛ naŋ kä Tiɛɛr Gol then bi wec bɛ tekɛ na bi na luny jɔk. Mi wa katni ba thɔali dhitni bieyni nyuɔŋni lukɛ thia̱cni mi wa kä kum kum ba kä naŋ kä kɛn go̱o̱r wec kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn din di̱i̱ni. Lot ɣöö nɛnɛ bi kɛn ɛ jek ɣöö ci wec gɔaa, then ba duel gɔ̱r kɛ duel gɔ̱r mi nɔ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ dee nyɔk kɛ mi kua renovated. Ti ciɛɛri kɛ ka̱n thi̱n kɛ dhol kɔn cikɛ gɔ̱a̱r ŋuan kɛ ci ɣɔw lɛ thil ti ciɛɛri ka̱n thi̱n. Kulɛ thil gua̱a̱k ŋi̱i̱c kɛ naath thi̱n. And then puɔ̱nykun dee yɛn claim kɛ ɣöö ba wec ba moc kɛ doctor, dhol Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci thuɔ̱k kä Gambɛl ka̱n thi̱n. Dee te ni dee recruited dee kɛ wä tiɛɛr ŋol dee duel wal, dee duel wal dee wä lɛp. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la la̱t kɛ ɛ ji̱ idaarɛ tin kɔn in ca ka̱m la̱t ɛ wec ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn kua ji̱ lɛ kuany kɛ jɛ ji̱ raam ɔ kɛ ɣöö ji̱n bi wec bi nyin kɛ diaal tin kɔn tin tekɛ diw bi ruac jɔɔdiɛn. Ciɛ ɣöö kɛn bikɛ jek kɛn diaal kä ciɛ ɣöö ji̱n bä i̱ ba ji̱ wä liŋ. Dhɛ nɛy tëë kɔn dee ci wä ni wal. Jɛn ɣöö nyin kumɛ ti la ka documented. Tin kɔn ti ci propose ti ti cä lat tin tɛmɛ mi ci kɛ lath lät ji̱ raam ɔ. Ci warɛgadu ciɛ gɔr, ci appeal copy to Gambela kä administration te Gambela. And then direct copy mi dɔ̱diɛn wëë kä kuäär in di̱i̱n kä wec in la kä Addis Ababa. Lot ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi tɔt dee kuäär Gambela kɛnɛ kuäär Addis Ababa dee kɛ rɔ thiec, dee kuäär Addis Ababa dee rɔ thiec. Dee rɛ local kuäär nan te Gambela dee rɛ thiec kä warɛga ci lɛ rɛm kä mɛ ben ni kä Akobo Tiɛɛr Go̱o̱r. Ɛŋu mi tekɛ diw kä ŋu mi ŋäc ji̱? Dee kuäär Gambela dee tin kɔn tekɛ diw. Tin känɛ cop kɛ la̱t kɛ dak yio̱o̱ni dee rɛ kɛ la̱t. Okay, kä ji̱ dhɔaar mi kual go̱o̱r ŋu mi guic kɛn i̱ dee luäkɛ. Pua̱nykun, dee yɛn mindan in dee luäk yɛ dee yɛn ɛ dee yɛ thiec kɛ jɛ ŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ ko̱ la tëëk mi la cɔl immediate problem mindan dee ŋa la̱t kɛ nhiam. Kä tëë mi dee liɛp mi ŋot kɔcɛ kän gua̱a̱th ɛ kän kɔn cop. Ciɛrkɛ duɔ̱ɔ̱p thur bëël ca bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö pi̱i̱ kua̱n thi̱n kä ŋot ɛ thilɛ budget mi ca jek. Okay, mi ca budget jek ɛ thia̱k ni jɛn dee budget dee ŋun dee duɔ̱ɔ̱p dee rɛ ɣööŋ dee thur bëël dee kɛ ja̱l. And then dee dup diaal gua̱th nak na thi̱n dee kɛ moc kɛ security. Mi wee tëë cɛ bia nyɛn nɔmɔ, a duɔ̱ɔ̱p yiër jakɛ kɛ ɣöö bɛ tekɛ riath, bɛ tekɛ riath ba rial kä kumɛ ti bia wä kä Tiɛɛr Go̱o̱l. Kɛ kɔr pänh da̱ŋ rɛw. Bikɛ wä ba kuak ba kɛ naŋ. Mi ciɛ jɛ nɔmɔ kɔn derɛ gɔaa kɛ ba airport ba clean up. Airport go̱r jɛ dee poor kɛ kɔn cakɛ yo̱o̱ cakɛ rial kä nikɛ kɔn run cuɔp kɛ ŋuan kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kɔ nɛy ti ku mat kɛ kɔ kä yɛ nɛy ti tin dee nɛy kɔ lo̱k kɔ cakɛ yɛ thiec bank. Already ca lɛ bank jaŋ kä Gambɛl mi te rɛy ni kɛ ki̱n ti ŋuan. Kä thiec nɛy yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun yɛn dhol Akobo bank mɛ ɛ bankdun. Lep nɛy yɛ kä ɣöö bia take over. Wänɛ ber mi canɛ rɔ mat ɛ canɛ tekɛ duɔl canɛ duɔl. Dee nɛy ti kɔn bi bank mɔ tin bi yio̱k tɔ ti dee kɛ kuany rɛydun. And then dee lat dee tuɔk mi tëëkɛ mi latkɛ. Lot ɣöö dee nɛy la lät ɣöö nɛmɛ go̱o̱r kɛ jɛ ba lat kä go̱o̱r kɛ yio̱o̱n ni thi̱n. Dee nɛy ben authorize kɛ pek yio̱o̱n ni kɔn cia thiec tin bia ka̱n. Pa̱nykun dhaadu kɛ yɛn part of that bank. Min kulɛ buɔ̱m ɛ tämɛ a kän yɛn ɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö i̱ bia rɔ mat kɔ. A kɔn yɛn a yɛn nɛy tin lät pa̱nykun a luɔny mɔcɛ rɔ kɛ pek yio̱o̱n ti bia luɔny kɛ yio̱w ti jɛn da̱ŋ yio̱w ti kuɔr kɛl ti la yio̱w bunyni kɛ kuɔr kɛl wut ɛ kɛ kut da̱rɛ wut jɛn da̱ŋ dhieec kɛ pay. Bi yɛn ka läth kä bank mɔ. Kɔn wanɛ mɛ bi nɛy tekɛ yio̱w bi ram a tekɛ yio̱w ti kuɔr kuɔr kä kɔn da̱ŋ rɛw kiɛ mi wee wä tekɛ tha̱a̱ŋda ti bi nɛy guɔ̱ɔ̱r. Dee ram a tekɛ kuɔr kuɔr kɛ pay ti USA. Dee ka mat kɛ rɛy ŋa̱t kɛ nɔmɔ. Wanɛ mɔ dee nɛ mi luɔ̱ŋ kɔn dee kɔn luɔ̱ŋ ko ca jɛ moc kɛ ciöt ko cɔalɛ Akobo Tiɛɛr Go̱o̱l Warda Development Bank. So lot dee kɔn development dee kɔn tok. Nɔmɔ kɛl mi cakɛ ɔ lat, but thilɛ kɔ luɔr. Mi la bec kä ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r ku jek mi dee ka̱m na kä nɛy tin dee wä lat thilɛ kɛ. Min kualɛ diw yɛn da̱a̱n kui̱ nɛy ko ti ti kɛ ti thok buni kɛ dee wee ca cikɛ nyin kɔ. Kä kɔn ci nɛy lɛp ni business. Ku nɛy lɛ yio̱k ni yɛ yɛn ɛ kɛ ɣöö dak tet kɔn, man tet kɔn. Bɛ kulɛ tekɛ mi wä kɛ yɛ mi naŋ kɛ dee wec mi wa kam dholi mi wa lat kä nyin development. Cɛr kɛ duel gɔrä kɛnɛ duel wan. Kɛ puɔr car tiaar a puɔr kɛ mi naan in cakɔ lar mëë dan tuɔk nɛy kɔ dee tiaar dee puɔr. Mi tëë nɛy da̱ŋ ŋuan kiɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ti dee employ. Dee kɛn car mɔ dee kɛn puɔr so dee kum bunyni dee thiec kɛ bi rɛy ba bi. Mi cäŋ lɛl puɔr ba ni helicopter. Mi bia bee kɛ pay. Derɛ gɔaa. Wanɛ mɛ jɛn nɛn tiɛɛr guɔl puɔ̱nydɛ airport kɛnɛ Akobo, kɛnɛ Akobo biɛl kɛc. A jɛn ta̱a̱ yɛ tëë kɛn wal ni kä dhɛmɛn na liŋ, dhɛmɛn liŋ li̱th mëë dan män dhɛmɛn jalamni. Lot wä kɛ kɔr guath ëë te tiɛɛr guɔl mëë tëë baaŋ. Mëë cieŋ kɛ thi̱n kɛn buny lɔrä baaŋ. Gua̱a̱th ëëdan na kɔk thi̱n a jɛn Akobo biɛl kɛ jɛ la Akobo markaz. Bieyni kɛnɛ kadni kɛ bathual kɛ everything. La kɛnɛ jäl kɛ bunyni kɛ cio̱kiɛn. Wä kɛ kui̱c mi. Mëë cɛ lɛ ben tëë kɛ gua̱a̱th kɛ sithini cikɛ rɔ lɛ ben luɔ̱ŋ kɛ buny la ji̱ Sudan ti la kɛnɛ bikɛ ben kɔk kui̱c mɛ. Mɛ latdä mɛ lun nɛ mi canɛ kɔn dholi wan diɛɛk mi canɛ luɔ̱ŋ kä ɣöö banɛ tiɛɛr go̱o̱l i̱ ba tuan puɔtdɛ ba rialikä. A ba car dan a ba nhɔk a buny ɣöö ba riey nhial i̱ ba luɔc thi̱n kä jɛn kä program kä federal. Tiɛɛr go̱o̱l airport. Dee nyɔk ni kɛ mi thii kɛ warɛga dee go̱o̱r kɔn tin la ri kɔ kɛn tin ciɛ ti cä tha̱a̱ŋ kiɛn la ti, but tha̱a̱ŋ kiɛn ni ŋuan tin dit ka̱a̱n thin ŋäc yɛn kɛ. Dee yɛn kɛ lɛl la ɣöö kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhieec ɛmɔ mi cikɛ cuɔp kä rik da̱ŋ wäl. Dee kɛɛl dɔ̱ŋ dee wä la̱t thi̱n. Ɣän yɛn cɛ bi gɔaa kä ɣöö bi duŋ naath dap ɛ biɛt. A ci ruac. Bi mi naan la riɛk du ji̱n biɛ la na. Yɛn nɛy ti kɔn tin tekɛ kɛ bɛlɛ ni. Nɛmɛ cɛ lul dhol cieŋ kui̱ kärɔ. Lul ni ji̱n kɔn ji̱ wan diɛŋ diaal tin tekɛ Pibor. Especially kä yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ bunyni. Nɛy tin tekɛ Gambɛl ni tin tekɛ kɛ bɛlɛ ni. Kɛ bɛlɛ lul ni cɛ ta̱a̱ tekɛ sub district la Buma. Diɛw dee tɔ kɔn kɛ bum ni cuɔp kɛ dhieec tin dit. Kɛ bum ni tɔ̱tɔ̱ te rɛydiɛn kɛ bɛl ni ti tiani. Ɛn ni kɛ bɛlɛ, ɛn ni ram mi tekɛ kɛ bɛlɛ kä buny ni te do̱l kä dee wec kä Gambɛl lot do̱ ji̱ ram kɛl mi bi contribution mɔ bi ɛ nhɔk kä ɣöö ba la̱t. Wecdan cɛ duɔth jɔk mi nhiamdiɛn bia ŋa̱c. Dee ciɛ mi ca lar kä Baibol inɛnɛ nɛy ti jɔak kä bɛ ŋua̱a̱ŋ bikɛ la nɛy ti nhiam. Wi̱i̱ ti jɔak tɛm tëë kɔn tëë pay tok ni thiɛk ni wanɛ mɛ cikɛ tekɛ bɛ̈ɛ̈ŋni. Ti ca lɛp thi̱n tekɛ duël wal, ti ca lɛp thi̱n tekɛ duël gɔ̱rä ti rik la. Ti te thi̱n kä tekɛ kɛ da̱a̱r racni, da̱a̱r rac la cual kɛ story. Tɛmɛ kä rak da̱a̱r rɛw tëë kɔn tëë kula rak tëë nhiam jɔkɔ kɛnɛ tiɛɛr go̱o̱l. Cikɛ duɔth jɔk in di̱n di̱i̱ni, especially kä tiɛɛr go̱o̱l cɛ duɔth jɔk, jɔkɔ wa kulɛ lɔŋ kɛ jɔkɔ ca moc kɛ gua̱a̱th mi lät. Ca naŋ thi̱n ti pay lat kɛnɛ rɛydɛ. Dee wecdan kä tiɛɛr go̱o̱l ŋot ji̱ kɛ tek nyuur a lɔr a baaŋ. Cia lath ni tet kun buɔ̱ɔ̱r kiɛ canɛ tet kɔn lath buɔ̱ɔ̱r kɛ lo̱k la̱t. Ɛn ɣöö yio̱w ti jɛ naŋ dhieec ti di yuɔr piny kɛ kui̱ dhɔaarun. Gɔw ni kɛn kä yio̱w ti jɛ dhieec ti ci math kɔaŋ mëë pan. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ loc kɛ puɔ̱nydu la ji̱n kärɔaadu. Kä jɛn dhieec tɔ̱ mi cikɛ rialikä, kɛ ciöt wec do̱do̱ dee tɛk kak kɛ ji̱n mëëdan ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä min dɔ̱diɛn te di wecdan thilɛ communication. Kan tal communication kan ni yiath piny thi̱n. Dee ra wee jɛn cɛ tekɛ program tiɛɛr go̱o̱l kä wi̱i̱ bunyni tin kɔn tin ca lath tin tekɛ schedule ni daan lat kɛ ŋuak kɛ jɛ. No. Tëë thi̱n. Ɛ ni ɣöö ji̱n mi ken rɔɔdu jiɛc, ɛ ken rɔɔdu yor thok luaak guur. Thɛɛr ram di i̱ ben ŋuaŋ. Bi rɔɔdu kɔn yor ji̱n, bi rɔ kɔn lar ɣän ta̱a̱ kɛ cuɔ̱c. Min dɔ̱ŋ dee mat thi̱n dee ra ɣöö kɔn Derɛ gɔaa kä ɣöö yɛn banɛ tekɛ common, banɛ tekɛ contribution. Banɛ tekɛ contribution kɛ kui̱ tiɛɛr go̱o̱l kä yɛn dholi Wandiɛŋ diaal. Yɛn nɛy ti kɔn in te raar wi̱i̱ni diaal kä diaspora. Nɛy ti kɔn in te kä African countries mi ti kɛ mi lätdi. Yɛn nɛy ti lät kä Gambɛl kɔn ɛmɛ latdun yɛn ji̱ Gambɛl ba kulɛ lɔɔr ba luäk ni yɛ thi̱n. Ɛ kɔn nɛy ni te raar kɛ ɣöö kɛ kɔn pa̱a̱t kä yɛ. Kä te nɛy kɛ lät ti tiani. Kä lät ti tiani te kɔ rial kɛl ɛmɛ mɛ dɔ̱ŋ dee yɛn jek kä kɔ la wee pa̱a̱t ɛ bi rial kɛl bä bɛ la yio̱w ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ derɛ gɔaa ko̱n nɛnɛ ci nɛy jek ni duɔ̱ɔ̱r kä yɛ. Kɛ yɛn ku duɔ̱ɔ̱r jek kä kɔtɔ thilɛ mi dee yɛ gaŋ piny kä thilɛ mi dee poc kɛ yɛ. Mi dee te cia nɛy thiec kɛ jɛ ŋa̱rä dhɔran cɛ duɔth jɔk bia man ni tet kɔn nɛmɛnɛ kɛ nɛmɛnɛ dee kɛ luɔ̱ŋ mi lat kɛ kɛ. Yɔm mi ɣöö tuɔɔk yio̱w ca kɛ cam ɛ jɛn kun ɛ lɛ lɛm ni bɛŋ kä bɛŋ mɔ. Te ki̱i̱dɛ kɛ nɛy ni wan mɛ ko ci nɛy go̱r yio̱w tɔ̱ ba kɛ wä cam. Ko mi wa kɛ wä ja̱ ba kɛ cam ɛ ram kɛl ciɛ kɛ ti la tuɔɔk rɛy dhɔaran kä Africa. Luni bakɔ pel thilɛ mi bi nɛy luɔ̱ŋ kɛ mi jek nɛy kä gat tin kɔn tin kulɛ te yio̱w ro̱o̱l mɛ dhol kɔn. Ba wä kä yio̱w mëë ca kɛ duɔl mëë danɛ kä ca kɛ wä cam. Yio̱w tɔ̱ tekɛ run ŋuan ka thi̱n tämɛ. Min dɔ̱ŋ mi wa wä luny jɔk kɛ kɔr guɔth bi lɛ ben ɔ. Go̱o̱ri jɛ bä bank account bä provide kä yɛ yɛn dholi tin kɔn in luɔt kɛ ni Pibor Wandiɛŋ. Ko Pibor Wandiɛŋ. Dholi Cieŋ Kuek kam thi̱n ko jɛn wecdiɛn. Ɛ pa̱a̱t kɛ pa̱a̱t kä mi latdä mɛ. Dholi Cieŋ Lony kam thi̱n. Ɛ jɛ wecdiɛn kɛ pa̱a̱t kä mi latdä mɛ. Dholi Lɔɔkä kam thi̱n kɛ pa̱a̱t kä mi latdä mɛ. Ti̱ti̱ kɛ bär te kɛ lɔ di jek tɔ. And then kɛ gaat ti kɔn kual cɔl i̱ ji̱ kiɛ duay ko̱o̱n kiɛ duay mëëdan. Te ci mi nyäl tekɛ kɛ gua̱a̱th dee wec. Te ci waŋ tekɛ kɛ naath dee wec. Te ci yɔl tekɛ kɛ naath. Yɛn gaat ti cien tɔ̱tɔ̱. Mi kɛ yɛn nɛy ti bi loc dee wec kiɛ nhɔk yɛn ɛ bia loc kä bi li̱cnikun tëë kɔn. Kiɛ pua̱nykun a kɛ bɛlɛ ni ti ca yiɛth piny dee wec dee wec kä Gambɛlɛ. Lot wä nɛmɛ cɛ lot ni pek kɛɛl kɛ rɔaadɛ lot ni kɔn diaal kɔn ji̱ Wandiɛŋ. This is what I said. Kɔn ji̱ Pibor diaal. Yɔm Pibor bɛ kulɛ wä daak bi Pibor Lɔɔkä. Bɛ duɔth kä Akobo ci kɔn kɛ go̱o̱r kɛ nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱. Bi Pibor in te kui̱ Sudan in la kui̱ Southern Sudan. Ciɛ kɛ Ker kɛnɛ Wandiɛŋ. Ci kɔn kɛ bi wany. Ci kɔn kɛ bi go̱o̱r kɛ nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱. Nɛy ti kɔn ruacɛ kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö tämɛ la̱t cɛ lɛy. Ci kɔn kɛ bi lar kɔn dhol Pibor banɛ kɛɛl banɛ la̱t kɛ ɣöö nɛy ti ca dho̱rkiɛn ci kɛn kɛ la̱t already. Kɛn a duel wal kɛn kɛ tiaar. Kɛn dhol da̱ŋ rɛw pay lar. Ala ji̱ kuec weth. Western part of Pibor. Ji̱ kuec ithɛ ti kula kui̱ buini ti kɛn ŋot tekɛ tɔ̱ɔ̱cɛ ka ni̱n tekɛ piny. A jɛ ruacɛ kɛ kui̱diɛn ni. Thilɛ kɔn communication, thilɛ kɔn tal communication. Mi ci ni cop kä tiɛɛr go̱o̱l. Thilɛ kɔn telephone ti ruac kɛ kɔn ko thilɛ kɔn tal communication. Kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱ mi ca kɔn kuany kä tiɛɛr go̱o̱l karɛ ni gäk. Ɛ ŋot a rɛk kɛl kä rɛk bunyni. Te kɔn kɛ luaŋ kɛ dee kɔn tekɛ complain. Mi dee ni thop kumɛ min di̱i̱t a la document. Ko tiɛɛr go̱o̱l mëë lɛp jɛ mëë dan ca lɛp lɔrɔ baaŋ. Lɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö ci ji̱ kɛ thiec kɔn go̱o̱r nɛy kum, go̱o̱r nɛy ku, go̱o̱r nɛy rɛk. Mäni nyin kä tëë kɔn tëë la̱t kɛ kɛ 1960 kä dhɛmɛnɛ mëë la gua̱n kɔ kɛ kua̱r. Lot ɣöö cikɛ wä ni kä Addis Ababa ca kɛ cɔl ɛ kuäär bia. Cukɛ wä luny jɔk kɛ duel gɔrä mɛ ku tha̱a̱n ɛn ŋuɔth thi̱n män tɛmɛ kɛn duel wal. Then cukɛ luny jɔk kɛ ca kɛ wä pär ba ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ti la kɛn ka kääp kɛ ruɔn. Especially kä dholi duel gɔrä bä tëë tuɔɔk duel gɔrä kä ɛn tiɛɛr go̱o̱l cua kɛ moc kɛ yio̱w ti yio̱w jɛn bä kɛl ti la kɛn ka kääp kɛ thok run. Ɛ jɛn tuk i̱ dan ɛ tuɔɔk development ɛn ɛmɔ. Kui̱c mɔ dee go̱o̱r wä nɛnɛ. Message mɛ dee rɛ wä Kä nɛy ti kɔn in lät tin luɔt kɛ ni Akobo Tiɛɛr Gol. Ɛn ɣöö kɔn cuanɛ te baaŋ la̱tdɛ la̱tdun. Ciɛ kɔn tekä rööl tɔ kɛ yɛn tekä rööl tɔ. Min dhal yɛ dee yɛn ku la lät kɔ dee yɛn nɛy go̱o̱r gua̱th in ti kɔn te nɛy thi̱n. The last point. Te ti cakɔ ŋa̱t, WhatsApp group cakɔ created. WhatsApp group cakɔ created. Mi ca gɔr Akobo Tiɛɛr Gol, Eastern Bank of Pibor River. Nɔmɔ ɛn raan wi̱i̱ wä jɛ kä ji̱n gat kui̱ rol bunyni nɔmɔ. Dieth kɛ ji̱ rol bunyni, dieth ji̱ kui̱ bunyni, dieth ji̱ kɛ ji̱ kui̱ Gambɛl nɔmɔ, kui̱ Tiɛɛr Gol nɔmɔ. Bi rɔɔdun register thi̱n kɛ ɣöö mi wä kɔr wä jɛ kɛ kɔr gua̱th mi a thi̱n. Go̱o̱ri jɛ bi kɔn ruac kä kɛɛl kɛ pay. Banɛ rɔ thiec kɛ min da̱a̱n in dee la̱t kɛ min ŋot kɛ diw. Kiɛ kɛ min ca luäŋ kɛ lätni. Nɛmɛ cɛ bɛl i̱ yɛ. Bɛl ni kɔn kɔn diaal kɛ ɣöö ŋu mi te kɔn nöŋ tɔ̱ɔ̱c, ŋu mi liip kɔn ɛmɔ ni cɔt ɛnɛ. Min kän kɔn, min ci kɔn ɛ dak. Min ku kɔn ɛ lip, banɛ lip ɛmɔ ni mi ciɛ cɔt ɛnɛ ciɛ yɛn nɛy ti kɔn ku la kua̱r. Ɛŋu? Kä lät na ni wi̱i̱ ni kun ni wuni mɛ. Dhol ti kɔn lat kɛ kɛ bɛ̈ŋ ni kɔn kɛ dhol ti raar ciɛ mɛ te nɛy. Kä kɛn lat kɛ jɛ kɛ mat mi ci ji̱ kɛ rɔ mat. Bɛ̈ŋ Jɔkä, bɛ̈ŋ Kueer Gäŋ, bɛ̈ŋ wec mi la cɔal i̱ Nyin Nyaŋ. Kɛ bɛ̈ŋ Matar, kɛ duel gɔ̱r kɛ kɛn diaal, kɛ duel wal kɛ kɛn diaal. Kɛn diaal lat kɛ kɛ WhatsApp bita dhol raar tin kɔn in te raar. Raar ɛmɛ mi cäŋ te ni nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Mi tekɛ thi̱n ciɛ mi cakɔ tok kɔn ɛ pal yiec ni kɛ kɔr runi da̱ŋ ŋuan. Ti kun nɛy lɛ thil ram mi gam nɛy te nɛy kɛ ŋuan mi lät kɛ nɛy ku la kuäär ni diɛw kuëth liɛm. So ŋot diɛw kuëth liɛm thil ram mi kɛ kuäär wä ciɛ kuäär kumä. Ciɛ kuäär idara kä kuäär da̱a̱ wec ca kuany kä Pibor Wandiɛŋ. Lun nɔ nɛ jɛ ram dan nɛ kun nɛ tek kɛ kɔn nɛ kɔn kɛ jɛ. Puɔ̱nydu mi ciɛ nhɔk ɣöö ji̱n bi tek kɛ mi bi la̱t. A cäŋ kän nɛ go̱r bɛ̈ŋ jɛn kä Gambɛl cɛ ten wanɛ mɛ. Bä number bä provide kɛ kɔr gua̱th bi ben ɔ bä jäkä kɔn kɔn diaal ram mi nhɔkɛ. Bɛ wä gɔ̱a̱r piny mi go̱o̱r yɛ bi contribute bi yio̱k bikɛ jak directly to that bank. And then mi cɛ bian jɛ nɔ bikɛ jak kɛ dɔ̱ŋ ciɛ bi ŋäth bikɛ jak kɛ ciöt liɛ diɛw kueth bi diɛw kueth kɛ wä kan bɛ kɔ lath rɛy bank. And then bɛ ji̱ jäkä your receipt. Kä bi receipt dɔ̱ŋ bɛ wä kä commissioner in daan in te dee wä yuni mi. Yio̱w ti cikɛ yio̱w ti ba lɛp bɛ commissioner kä cakɛ bi lɛp anybody unless canɛ rɔ mat kɔn dhol Tiɛɛr Gol. And then bi kɔn agree kä mi daan in ba yio̱w la̱t kɛ jɛ. My last point jɛ nɛnɛ ɣän yɛn pa̱nykun Tiaar Tiɛɛr Gol a puɔ̱rkɛ. Mi wee tëë la wä nɛnɛ i̱ thilɛ naath i̱ ba jek kɛ wä thilɛ nɛy ti ŋuan i̱ ci ni cop dee wec kɛ wä Tiaar mëëdan mëë puɔ̱rkɛ jɛ puɔ̱r jɛ kua̱r i̱ dhori. La kuäär nɛ ka nöŋ ba ŋuɔk gua̱a̱r dee bɛ puɔ̱r kä Tiaar bä thilɛ jɛn Tiaar i̱ dee. Cä nɛnɛ la wä ŋot dee puɔth te ni jɛn kɛ ri̱t juaac mi di̱i̱t. And then ri̱t juaac ni mɔ go̱o̱r ni yam ni ba cɛc kɛ jɛ yam ni kaŋ kä Gambɛl dee kɛ kɔk kɛ kuäär. Kiɛ dee kɛ kɔk kɛ gat tin kɔn in la̱a̱t tin te kä Gambɛl gat kɔn. Dee kä jɛ kä Tiɛɛr Gol. Mi ciɛ jɛ nɔmɔ la wä nɛnɛ thilɛ wä naath bi ɛ puɔ̱r. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n commissioner yɛn ɛ la̱a̱t ku tin kɔn te yɛn kɛɛl. Go̱o̱r ɛ nɛy banɛ ruac. Min da̱a̱n go̱o̱r kɛn ɛ min go̱o̱r yɛn ɛ kä ɣöö dee Tiaar ɛmɔ dee pur kɛ jɛ either nhɔk pädɛ rɔlɛ. Ɛn ɣöö bɛ ba nyɔk mi kua nyɔk mi lɛp kɛ jɛ kiɛ bɛ te ca lɛp ŋot banɛ pur. Lot ɣöö dee nɛy ben tekɛ dee nɛy yio̱w ben go̱o̱r ɛ wan yio̱w tɔ̱ dee kɛ jäkä yɛ. Dee ɣɔk dee kɛ ɣɔk kɔk. Dee ɣɔk kɔk mi ca nhɔk ji̱ wec dee ɣɔk tɔ̱ mi ca kɔk ɣɔk da̱ŋ rɛw ca kɛ kɔk dee Tiaar mɔ dee pur koc jɛn ɛ one day. Dee pur kɛ dee kɛn ɣɔk kɛn da̱ŋ rɛw dee kɛn kɛ cam. Mi ciɛ jɛ nɔmɔ. And then mi kɛ nɛy ti ca kuany ni kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ti dee pur kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛ ni̱n. And then tekɛ luaŋ kɛ dee kɛ pay. A kɔn dhol raar dee kɛ moc kɛ yio̱w. Pek kɛ naan go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn car mɔ dee kɛn thuk kɛ jɛ. Kä tɔ diaal tɔ dee kɛ ben kɛ tet ŋa dee kɛ lät kɛ tet commissioner ku la kuɔth da̱a̱ wec. Ku nɛy la luaak ciek kɔn ni kɛ kɔn nɛy ti bi nɔmɔ lat la kɔn. Duni dee nɛy lar kɛ mi da̱a̱n go̱o̱r kɛ wi̱ni mi ŋäc kɔn ɛ wä thilɛ kɛ thilɛ yɛ yio̱w ti dee yɛn kɛ luäŋ lät ti cien tɔ̱tɔ̱ gaarɛ ɛn dee kɔn luäk kɛ kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ro̱o̱t guɛk ni puulɛ. Gua̱a̱ ca i̱ dieth thi̱n ɛ jɛn dhɔru. Go̱o̱ri jɛ bi tic kɛ tin kɔn thi̱n bikɛ la̱t bi kulɛ kac bi kulɛ wä dee wec bi wec inɔ diɛn kulɛ wä rialikä ɛ ci dhɔru ci tec kɛ kɔn bany. Tha̱a̱ŋ gua̱th la naath ɛ kuethkɛ. Kɛ ɣöö mi jiäk gua̱n ti thi̱n kä wä jɔwdu päl gua̱th kɔn la̱t kɛ nyin wi̱i̱ni thi̱n. Ba ji̱ thiec ji̱n i̱ ji̱n ŋa? Ci ŋu kɔn ɛ lɛɛl kä ji̱n mɔ jiäk dhɔrun ɔ dee i̱ ben ruac ɛ wanɛ mɛ ŋu mɛ guic i̱ ɛŋu keni rɔɔdu luäŋ ni ɛ wi̱ni. Ɛn ŋäc kɔn ɛ kueth la nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la kɔn raa kuɛth kɛ ji̱. Tiɛɛr gol jɛ duɔth jɔk mi la thuɔ̱k in bia ŋa̱c mi cäŋ moc kɔn rɔ kɛ yuɔɔr. Diɛw jɛ dee ka yuɔɔr puɔ̱cä. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö ri̱cnikun cikɛ dho̱rkiɛn lat ɛ guic yɛn kɛ kä ŋot yɛn tɔ̱ɔ̱cɛ thaar thär jiɛn. Derɛ dhal ni kɔn mi canɛ ɣɔn, ɛŋu canɛ ɣɔn kɛ ruac, ɛŋu canɛ ɣɔn kɛ duɔl mɔ, ɛŋu canɛ ɣɔn kɛ lat, ɛŋu canɛ contribution ci kɔn tok banɛ lat cäŋ yor kɔn rial kɛl piny. I̱ yɔc cɛ kɔn kul wä dhal is okay. Mi dɔ̱diɛn ŋa̱c jɛ wä kumɛ kɛɛliw. La ja go̱o̱rɛ ji̱n bi rɔɔdu kɔn luäŋ kä rɔaadu. Bi rɔbɛ bi yuɔr piny mi ci rɔbɛ ci jek di rɔbɛ du naŋ di yɛ nuŋ kumɛ. Kumɛ, ji̱n ɛ jɛn ji̱n ramdan in kun a lɛ ruac. Ɣän ta̱a̱ kɛ rɔɔb ni da̱a̱rɛ ɣöö kä thil gua̱a̱p bä kɔ̱kiɛn jek thi̱n. Okay. Mi cɛ ji̱ nɛn lo̱c ci rɔɔdu luäŋ i̱ tekɛ rɔbɛ bɛ rial bɛ ka̱m raar bɛ nyɔk kɛ mat wi̱i̱ rɔbɛ kädu. Lot wä bi mi da̱a̱n in lät bi ɛ wä luäŋ. Kɛ ɣöö mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ wä kɔn lim kɛ tet kɔn lɔr ɛ baaŋ thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi kual rep ni jɛ. Ba kɔn guic kɔn nyuan. Kɛ ɣöö nyuan ca jal luak kɛ cäŋ ji̱n Kuoth mi ji̱n nyuan ci Kuoth dhi ŋa̱l ɛ luäk, Kuoth la luäk ɛ ni ram mi luäŋ rɔɔdɛ. Bɛ duun kulɛ rep. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ ka̱m waŋku kɛ ji̱thku kɛ waŋdu kɛ wumku kɛ tetku. Everything is ready kɛ ɣöö bi rɔɔdu lät ikä ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ cak Kuoth ɣɔw kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi ji̱n liip ni ɣöö nɛnɛ bay ɛŋa bi kɔn lät ikä mɔ? Especially cɛ kɔn jɛ ji̱ tiɛɛr gol ɛŋa bi kɔn lät ikä? Ɛŋa liip kɔn mɔ? Kä kuël la position meth kulɛ ŋot ɔ kän yɛn jek. Ɛ turuk in diɛn bia lɛ lip ɔ ram mi turuk in bia wä lip tek turuk bi ɛ bä lät kä turuk mith. Turuk gɔ̱a̱r ɛn kiɛ läth bieyni la turuk ɔ. Ɛ ɣöö ti kɛ yio̱w ti kääp i̱ jɛ la turuk ɔ kiɛ ɣöö ca ji̱ ŋi̱eec ŋäc ŋɔak. Di mi jiɛk kɛn mi gɔaa di kɛ ŋa̱c i̱ nɛmɛ jiɛk kɛn nɛmɛ gɔaa. Mi dee tëë ci kɔn ŋäc ɣöö nɛnɛ dhɔran i̱ tëë piny ɛŋu dɔ̱diɛn dee kɔn kulɛ nyɔk mi ŋäc kɔn nɔmɔ go̱lä. Kä min dee nɛ lip di, yes, ciek min cä lar min dan, this is true. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ci wi̱cdiɛn ruëëc kɛn tëë ba ri̱wdiɛn ben dieth kä kɛmni. Ba tha̱a̱ŋ ɛn ben dieth kä jiɛk mëëri. Ba tha̱a̱ŋ ɛn ben dieth kä mi la cɔr i̱ liet cor ni mɛ. Ba tha̱a̱ŋ ɛn ben dieth kä Gambɛlɛ. They don't have a, cikɛ diɛɛr kɛ kui̱ tiɛɛr go̱o̱l kɛ ɣöö kui̱ kɛnɛ. Cäŋ ni kɛn tɛn ram bi läk läk kä kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tiɛɛr go̱o̱l ɔ mëëdan i̱ cär mi nyaŋä dee cam thok wath. No, ɛ gat mi ca dieth kä tiɛɛr go̱o̱l. Gat mi ca rɔm kä tiɛɛr go̱o̱l jɛn bi läk läk kä bi cɛ ca cam mi nyaŋ. Kuël a wee ko̱dɛ bɛ kulɛ ca̱a̱t. Puɔ̱nydu mi ca ji̱ dieth dee wec wi̱nɛ mi bi läk ni gua̱th ëë kɔn dee dieth kɛ ji̱ thi̱n ɛ kɛn bi läk kä tɔ̱. Lot do̱ ji̱ tiɛɛr go̱o̱l tin thuɔ̱ɔ̱k tëë ŋa̱c kɛ gɔɔy tiɛɛr go̱o̱l. Kä la cär kɛ kui̱ tiɛɛr go̱o̱l kɛ wäär kɛn cäŋ däär cikɛ ŋot tɛɛk cikɛ li̱w. Ɛ duŋ mi kɛ kɛn ci kɔn dee cuɔp ni kä 2025. Nikɛ dak ɛ dak kɛ naath ɛ lɔw nikɛ 93. Mɔ kɔn kɛ kuɛn kɛ run ɛ tɔ̱ kɛ gat dee dap kɛ 93 kɛnɛ 94. A bä nikɛ year 2000 kuël ɛ tekɛ run da̱a̱n di in gat ɛmɔ tɛmɛ. Ɛn di ruacdä min dee lar derɛ thuɔ̱k. Cuɔmä ni kɔn ɛmäni ɣän. Duundɛ kɔn cakɛ rɔ jiɛc kuël ɛ thil nɛy ti cikɛ ŋuaŋ. Yio̱w ka̱a̱ŋ thi̱n liɛp ni yɛ ka̱a̱ŋ kä Gambɛlɛ. Yio̱w Akobo Tiɛɛr Guɔl ti la yio̱w märkäthädan ti la yio̱w development ni ka̱a̱ŋ thi̱n liɛp ni yɛ. Ɣän thɛɛr ram mi dee kuän mi ca tɔk dee rɛy lo̱k. Yɛn nɛy ti ca kuany tɔ la kua̱r. Ciekɛ nɛy ti ca kuany mëëdan ti lo̱k ɣöö jek nɛy kɛ kɛ. Mi cäŋ ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö dee kɛ ben ji̱ kɛ nɛy dhol kɛl mëë cual i̱ Solomon cɛ la̱t mi gɔaa ni jɛn cɛ la̱t. Solomon ca ben woc i̱ yut kɛ wuɔc mi känɛ ni̱n kɛ känɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ kɛ cuɔ̱p. Ca kɔ bi bɛl. Bakɔ bɛl i̱ kuäär ëëdan ëë woc ɛ nɛy tëë wuɔc kɛ wuni yɛn. Yɛn ji̱ Gambɛl pal, wuɔc i̱ yut yut ɛ raan la ja wuɔc kɛ cɛ tekɛ duer. Mi kä raan duer raan ca pär kɛ mi wuɔc kɛ jɛ. A latdɛ la lätdɛ. Mɔ jɛ run kɛ da̱ŋ ŋuan mi lat mi la ji̱ ka gɛ̈r kɛ. And then yɔ mi ci run kɛ da̱ŋ ŋuan thuɔ̱k. Ba rat diɛn ba la lath gua̱a̱dɛ. Mɔ yɛn lat kɛ lat Salva Kiir. In kuɛ ja̱a̱ŋ la mi̱eth kɛ jɛ. Läth ji̱ lätdɛ walɛ i̱ run bɛ i̱ cɔl i̱ ca ji̱ woc. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ci rɔɔd kuël yio̱o̱k ku tin kɔn thi̱n kɛ yio̱o̱k cɛ kɛ rial kä kɛ ɣöö bakɛ kual ɛ kɛn. Ɛ jɛn bi kuël ɛ la̱th ni ja̱a̱ŋ. Läth ni kɛ rɛy lät ni kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Cikɛ bi cuuc kɛ buɔth. Bi ram rɔɔd wä kuël kä yɔc ci rɔɔd nuc kä bi wä bɛ rat diɛn nööŋ bɛ rɔ bɛ nuc kä bɛ wä. Mɔ yɛn ɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ cɛ gɔaa kɛ ɣöö rol bunyni ciɛ rol wä ni mi nhiamdiɛn. Mi jɛ wec jɛ ŋäc nɛy. Ɣöö buɔ̱ny jɛn ciɛ wään. La cam ni in ji̱ rɛɛt ɛmi naan kɛnɛ cu rɛɛt ɛmi naan. Thilɛ duŋ raar dɔ̱diɛn mi guic. Kä mi cɛ ji̱ ka̱m latdu cɛ ji̱ a woc jɛ duundɛ ɣöö bɛc ni ɣöö dee yɛ jek kɛ duŋ bunyä mi ciɛ jek cɛ wä tëëdɛdu cɛ jiɛɛn nyɔk. Duɔ̱ɔ̱m ciɛ duɔ̱ɔ̱m ɔ dee yɛn follow kɛ ɣöö system min ca tuɔɔk ni wec ɛmɔ. Bia lat kɛ jɛ cia bi no̱o̱ŋ ni system dɔ̱diɛn system lueekni. Tëë puɔc kɔn kɛn wäär kɛnɛ system wänä min tekɛ government mi ŋäc kɔn mi. It doesn't make sense. Ɣän a jɛ ruac dee lat ɣän, Bol Bol Ruɛy Bol wut tekɛ buɔ̱m kɛ luth kɛ ŋa̱th. Kɛ pälikä wut mi ci diɔ̱k ba̱ny wi̱c cak kɛ wee malɛ naath kɛn diaal malɛ. Nɛmɛ a wee kä yɛn dhol a Akobo Tiɛɛr Guɔl kä ɣöö mi cäŋ jiäkɛ cä lɔcdun bi tɛth liɛŋɛ jɛ gaar ɣän cä cuuc kɛ ruacni kɛ kui̱ dhɔaaran ɛmɔ. Kä thilɛ raan cäŋ ram mi tɔt mi dee kulɛ riet tin bä yi laar ɔ. It makes sense ni dee yik la̱t ti kiɛ min dee na dhal thi̱n in nɛmɛ thilɛ ram mi locɛ jiäkɛ kiɛ gɔaaɛ. A very stupid joke. Thil ram mi da̱a̱ ruac lɔr a baaŋ kärɔa kä lät ni wec cɛ lät ni rɔɔdɛ cɛ lät ni ji̱dɛ kä kärɔa. Lät ni wec kɛ car kɛ jɛ kɔn ni man ni cär kɔn kɛɛl. Man ni rɔ bɛ kulɛ te mi luäŋ kɔn ni ci tet kɛ rɔ dee pat tɛɛrɛ bikɛ rɔ luäŋ pat kɛ rɔ. This is what we want you to follow. Ɣän bia tekɛ mal. Bi Kuoth jɛ puɔth. Kä ta̱a̱ i̱ te yɛ thaar a ci lɛ pa̱a̱r kɛ ciaŋ wa lam ni rɔ a liɛŋni. But bɛ kulɛ te guam mi jiäk kɔn ni ciaŋ mi nhɔk kɔn ni rɔ kiɛ lät kɔn ni dhɔran. Ni ɛn tɛmɛ nɛmɛ mi ca luäŋ kɛ ti lat kɛ ti mi cikɛ rɔ luäŋ. Ci naath cuuc ji̱ dhori kɔn cikɛ cuuc kɛ ciaŋ kam wi̱i̱ni dee kɛ loc dee wec koc kɛ thil ko̱r mi tɛ̈r kɛ. Mi ɛ duŋ jäpɛ jäpɛ ŋäc kɔn ko̱r la tɛ̈r kɛ jɛ di wal kɛ kɛn kɔn nɛy di la yiëth kɛ jɛ jäpɛ ni wal kɛn kɔn kɛ bär. Ko̱r ɛ joc na ko̱r lɔɔk kä ciɛ ko̱r bär kä ciɛ ko̱r jäpɛ. Kä ciɛ ko̱r kumɛ Sudan. Mi ci kamdan kɛ lɔw mi cɛ thuɔk ciɛ mi cɛ thuɔk ɔ canɛ luny kɛɛl ci maar cɛ rɔ nyɔk luny jɔk. Dee ciek kɛ riet ila lar kɛ jalam ni ɣöö nɛnɛ murum galtan. Lot do̱n nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w kɛ ko̱r lɔɔkä. Kɛ kɛn cikɛ duth thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi bäkɛ pek. Walɛ nɛmɛ mi ci maar cɛ luny jɔk. A ci na loc dee wec, luɔcnɛ dee wec kɛ ɣöö lɔw bä ka̱n kɔn juɔc mi jiääk kɛ kɛn ca kɔn juɔc gɔɔy. Kɛ ɣöö duŋ mi ci ɣöö ca kɔn juɔc ɛn dhɔr mɛ kual cɔl dhɔran i̱ te kä Pibor ci wi̱cdɛ ruëc riɛŋä. Ci kɔn gɔ̱a̱r ci kɔn dee jek te ti canɛ pa̱a̱r kɛ ji̱ käny ni kɔ̱kiɛn. Thuk duël tëë kɔn tëë ca dee ba̱ny raar cikɛ pa̱a̱r kɛ ji̱ käny ni kɔ̱kiɛn. Wi̱c Jesus mi gɔaa kä ɣöö cärɛ mi ca kɔn juɔc gɔɔy a kɔn juɔc rɛy riɛŋä. Ɛn ni ɣöö kɔn cua lɛ ko̱t wanɛ mɛ cua lɛ ŋot ɣöö ban tekɛ Gambɛl. Gambɛl ci yiey kɛ bɛc ci puɔ̱nydɛ bɛc ci ciɛŋ kɛ bɛc. Wanɛ luɔcnɛ wi̱i̱dan la ram a jäl kɛ jalɛ bi pet kɔn wee ɣa̱ i̱ thɔŋ mi. Banɛ loc purkan ni kɔn, banɛ loc kɛ may bɔy ni kɔn, banɛ loc ɣöth ɣöth kɔn jɔk gilɛ. Wanɛ nyieeny kɛ jɛpɛ, wanɛ nyieeny kɛ bär, that is it. kɛ nyieeny kɔn kam ni kɔn rɔ kɛ ko̱r pi Bo̱o̱r. Dɔ̱ŋ ci na bi rɔ loc kɛ na duec kɛ kɛn ni. Ɛ jɛn simple like that. Lot wä nɛnɛ kɛ kɛn kɔn go̱o̱r kɔn ɛ ba loc thi̱n. Bi dhol bikɛ loc dee wec. Ba wec ba wä la̱t kɛn. A jɛ ruac in dee pek thi̱n kɛ walɛ nɛmɛ. Ka thi̱n mɔ. Jakɛ jɛ kä ji̱ dar jakɛ jɛ ram bi jɛ kä kam jɛ dholi. Dholi pi Bo̱o̱r tin la ji̱ luäŋä tin tekɛ buɔ̱m la nɛy tin la kua̱r. Bi kɛn min jiääk in dɔ̱ŋ. Ca mat thi̱n bi kɛn wä woc kä bi kɛn min gɔaa bi kɛn wä jɛ kɔn. Ker kɔn rɔ ko te canɛ niɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ niɛn mi di̱i̱t. Niɛn dan ji̱ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ kɔn. Ni bia tekɛ mal. Jɛ ruac dee min dee pek thi̱n nɔ. Cak kɛ wee mal naath kɛn diaal mal. Bay naath.